Gari phai sok paikha. Thakla bwsano doctor o twlangwi phalaina nai chwng khe tabuk. Ready wngwi nalaikha joto. Jotono phung kaham tei phano salam sugo norok ani YouTube channel o, hwnkhe norok nukha na sakla bwsano chwng doctor o twlangwi tongo. Tabuk Bisramganj bazar o sok paikha. O video ni swkang tei je video ma mani aro to norok ang photo sai rwkha tamo bahai o hai. Sakla bwsani lungma ha sa hamliya bai 5 din hai wngwi tongo. Hai wngwi chwng bono tabuk doctor o twlangwi thangwi. Bithi charwkhe hamu 6-7 gonta tongwi tei phersa lungkhui hai khe mang hare hapno hare hapno hinwi naimang naimang tini suk jora wngkha khe miya sana jora lumo khai khe miya sana jora bumung suri toni rwkha tabuk thangwi tong thangkhe o doctor to swkang dino bumung suri rw nango sarigo phorna khe phung ai suina nango chwng kho Porimol Jamuni bazar gana apai si tongo. Yang phaising khe siyari se kaijak kho ta. Yang phaising no. Ni bai se kaijak mani narwkpura. Puila ni bihik. Ta khe chwng koi Bishalgarh bypass twi khe koi lama twi khe yang Golagati thango. O tongmani sok tei twi thang na ble Golagati. Ama khon khe gari o achukjak. Oro chanai tongo. Tabuk khe chwng oro Bogobonthang Chongmoni o bathak phaijak. Hai okhorwi dogan ni number rok nawi aro chamber o habwi phaikha. Doctor ta phano nainani chengya kho ar sakla bwsa number wngkha tei oro. Doctor phunuk bai bithi rok pai tabuk khe chwng thanglai tongo bini sabon bak gana. Nai hai ka chwng tabuk. Ono Chongmoni phaising thangwi tongo. Tabuk khe nogo thanglai se nai ta. Jotono phunuk bai kani se mano tabuk tamni tongo 9:35. Wngkha ang 9:30 rogo phunuk bai khana. Aro nokni bithi rok nakha bwla. Tei TC Chongmoni o phai gari o ayang bathak ri rwkha. Tiffin nagana o dogano. Yang auto gas rok darani gari rok gas darani bai line no. Baba. Oh, daglo. Sakla bwsano khe ang baba hina kha, ma buli. Aro tiffin pai twi, ang khe chai na kha. Hai sina ama yang sakla no, tuju chari rwkha. Ar ko, aro bithi rwmani phungani phok khalini bithi antibiotic, abono chari rwkha. Hwnkhe chwng aro roti torkari nariya, paratha nakha ta. Paratha. Lepnoi, mui kisa, abono 20 taka. Hwnkhe ang khe to chai paikha, ang khe ko ama chai tongo. Hwnkhe tin putla baikha, ama putla kaisa, ang kaisa, hwnkhe dara bai, dara khe mai chai phaikha, hwnkhe tabuk chaya. Chai paimani bag ri tongkha baba. Mutri phaijagwi tongkha, ar sak kisa kisa tongwi phai tongo lomwi. Nogo thangwi bithi chari ri. Tabuk chwng bo Bishalgarh SDM office, SDM office ta court gana o sok paikha. Bishalgarh court o. Nogo sok paikha, nogo sok pai ko ri rok change khai nai tamo aro achugwi tongo. Gari kahai khe lengma hai o. Baba no khe oro mokol rwkha. Gari kahai khe bono huggies khulugwi ri rwkha tamo hwnkhe o je huggies bono kanwi tamo huggies L size phano chikon. Nini yakungo haino kwchak kwchak khe dak achugwi thango o rubber ni haini bagwi. Khe tak nogo phaisa phaikhe kheno ama ko thangkha sakla bwsani bagwi ata sonani thano khe chari rwbano bo lomwi se phai tongkha bokhorok kutung wngwi. Baba, lomwi phai tongo, o mama, kaiba ama. Kama nai bo khe khe. Gari o no bithi bisalo chari paikha jebo phungayo chanani swkang chana nango abo khe chari paikha khali pet o. Abo charwi no tutuk khani bo. Hwnkhe tabuk ama ata songna naiba, ata songpai khe charwi kulumni bithi charwi rwma kulumnai. To phai phuru chwng ko Bisramganj bazar bathagwi babuni thani gate ni chabi twi haikha, mistri singkhe Jompui o thangwi paikha, ar ko Pormol chongmani par wngwi phaio, sorok gana gana mui kutung phalmani aro okori kisa mui kutung pai twi haikha nokni bagwi. Ama khai ang tabuk soknani boksai se rwkha, maituk boksai rwkha, mairok kisoni rwkha twi tongwi sakla bwsano ang oro tak charwi rwgana thanda bo wngkha. Wngkha naidi je ang lumani dino video khaimani lumkha hinwi 2-3 din rest khaikha. Abo por khe 4 tarikh o video khaikha, jebo norok miya manmani. Hwnkhe tini 7 tarikh, tini step video chengphio khe chwrairok lumjak hwnjak hai wngwi kisa phano bwkha phaiya je vlog khainani, vlog edit khainani. Aboni bagwi ang vlog bo edit rok khai yakaliya. 7 tarikh simi se video yakaro, tini simi se miya o swkang dino video je yakarmani abo to nok tini ni vlog o ang nokno sai tongo. Tini to 7 tarikh, tini simi se ang vlog yakarnai. Hwnkhe tho baba no chari paigana, chari aro ama bai kisa yak bai yak kam khai pai video kisa edit khaijaknai tongo, jabo ang lumani dini video yakarjaknai. Video no edit khai yakarna nangnai. Kam rok pai yakarnai waisa twi tugwi phaikha, kongrai majak ma hai se wngwi tongkha. Sakla bwsano chari tongmani o jora se sakla bwsa thukha. Hwnkhe tei chari liya hinwi bukhuk rok hui paimalo, o ma kasi kabukha chari di hinwi. Mutri kaham khe thangsukya kho ta. Hwnkhe phataro twi haimale bini nana so turi amkhan talangwi chari wano hinwi. Ama talangwi charikha. Chari sini khe hai sini ang yang phantok baja khaikha, 150 baja khaikha, alu baja khaikha. Phaiphuru baja khai tongmani wngkha tamo hinkamu maira kwchakjak tongya da, denta kwchakjak. Maira hinmani kok khe ang abo ayang chini para, mane chini para ta ani mamsong para o denta no maira hwna, aboni bagwi maira hinwi sai rwkha. Denta kwchakjak abo twi haikha. O denta kwchakjak paithukha, abo bai khe ama alu chikon chikon khe baja khai songkha ta, aboni bagwi ang alu baja khai rwkha. Abono ulo khe chakumra bosok salamkha, chakumra bosok mothangni paitwi haikha. Go 20 taka khe mothasa. Hwnkhe mothasa swlamwi abono boksai kalangwi hai sini thangwi je mareng hanta songbaimani phungaini sujakya rokno joto talangwi subaikha, subai phaisini ama yang gadi no poriskar khai paikha. Abono ulo khe tabuk twi tukha, twi tugwi tabuk phaikha. Ama tabuk twi tongna thangkha, Mister Singh bo bazar thangmani phaikha. Dumma chale hinwi waisano. Bini sundori ba. Chwla bwsa sisaka. Norokno je samani thujak hinwi. Ukulum gana aswk bini baba bai kok sai tongmani bini. Abo si baba sisawi bono thangwi naimale suti rwkha khe suti change khaiwi. Ama khe bwla bokhorok ri kwlai thangkha khe posing gala bokhorok ri. Bo baksa rogwi tongwi ang bo thuka, bo bo thuka. Kisa bo kisa sisao ta. Ai berang bini gana rogwi tongo si aswk phano thuka, oko tabuk khe sisajak bini nana ni thani ri rwkha. Bini nana nai nakha tabukno bwsao. Hwnkhe bo sisaka ba ang bo tai tamo khainai tini sapungno mai chaya kho, mai khurui nakha. Chakmura bwsao paitwmani abono mui borok songni samani nahan thabwi bangmani. Abo phantok baja, 150 baja, o denta kwchak alu ri thaska ma baja khai thokha chaya balukmani. Babu bajarni phai oko horako phaikha. Oro sakla bwsa bai ama wansulaijak. Ar chini ri chum sumano kaing rw je kho ri kormo rok sorok ganani. A baba tho tho beu beu. Mama beu hinya ki thoma bokhorogo phungai thok phului rw thangphuru. Bahai khe rani thangkha hino. Wow. Tam koino tamwi tong. Go 4:30 tamwi tongo. Tho sakla bwsano twi kisa berai tugana. Phone charge kwrwi, phone no bo charge ri kalangnai. Ayang ni risu roi tu kharama. Oro phatani risu simi rona tongkhu. Ashram buphang goyam khaklai tonglai. Dol khe hwnkhe. Sa tano goyam thaisa roho din. Hanchi kisa goyam kaisa rohoka, rohoka bwla haya ba. Eko sakla khe bini nana thani. Bena hino kono hini tongmani nokho phul phul ni ama phai khe akhe ba. Asole kok salai tong ang tong oro tabuk. Sorok phasing thang kisa berai hai kya. Aro berna thama nana bo phai o chini aro hwnkhe ba. Tei se nana baksa no phai kya nogo. Sakla bwsa jalok sui tongkha bono twi berai di berai di hinwi. Hwnkhe ang sorok aswk jui chaya ba. Haini bono bamwi twi lengo. Abo sakla bwsani babono phone khai saka phaigadi. Bazaro thangjak bola bono gari boksa kisa beraigra na. Berai phaigra di hinwi. Haini phone na khaika sai maliya phare phaini. Hai khe okoi laini tei na baba kisa gai yo bu bu bu. Ini belai tei kisa mama. Phungayo je doctor phunugwi bithi antibiotic simi bono dud khanani swkang aro gari o chari rwkha. Aboni pore khe tai luima kho. Lom khe chanai hinwi tongo. Lom khe simi chadi hinwi sao khe bithi. Ano phone khaimani oi mwkhang phulwi ri achugwi tongkha. Kito baba, kito. Kito. Ayo, ayo. Oh my God. Cholo. Cholo. Oi, sabi loise bujhe gese dekcho ni? Mokol kotor kotor, chuk boro boro kore loise sabi de lone. যা। বাপু তো যা। বুঝে সবাই শুনো না। 6ta 7ta wngwi tongo. Yang ama tabuk sakla bwsano charwi tongo. Bono chari paikhe bithi chari rwnai sanja jorani. Tal kwchak wngwi tongkha naidi. Tini purni bwla aboni bagwi. Ai ashram ayang mwtai choli tongo. I think norok khana o na. Borok rok khoroksa khoroknwi aswk baijak. Nana o phaijak na. Bo aro mwtai paikhe se phainai se na aro. Tini sakla bwsano oko. Doctor bithi rohor baimani. Mo wngkha kulumni paracetamol. Lumwi tongkhe simi chardi hinwi sao 6 ghonta por por. Kuchungni bithi rwmani, kuchungni bithi swkang phuru doctor phunuk phuru tongmani. Phunuk phuru ordek charima tongkhe khe tuliya ta. Hwnkhe ko mo bo rwkha, mo khe sanja o charimani pore chardi hinwi sao khe tak sakla bwsa chakha ba sanja jorani tak mo charinai. Khe mo hwnkhe phungaio chardi hinwi sao antibiotic. Mo phungaio gari o chari rwkha, amo bai de tei lomliya sido sakla bwsa. Chaita bithi rwkha ta, chaita bisingwi kaisa tubuliya nogo tongo hinwi. Mono talangwi sakla bwsano bithi chari rwkha. Ba bithi cha da no? Bithi ma bithi. Tamo sama abo nini? Amani nokol khwnai. Oro tongma nai talangwi rikha. Buphuru jani sakla bwsa khaja no mui khaja khengri ri. Ama sorogo hai bwkha kwrwi tongkha bani nokol khwnai de kengwi thangno. Yang bi bo mana mangsi nahan nahan muni tong bwla bo mana. Koi pisi khima thangwi tong nana. Ta buni po. Aman bisna phaikhe khinani sutina mangi go ba. Muni suko, muni suko. Tamo khai baba nana, tamo khai nono buo. Sare yakono ko bi nana thani ri rwkha, tabuk tamwi tongo horni 9:32. Ang tabuk thutai rok bukhare thutai khai paikhe na, ar mister simung sok paijak, or mo rokojak, mobile film nai tongo. Sakla bwsa kaham khe thuchaya kho tabuk bo. Mukhum kasudo. Hwnkhe yang khe mai khurka bini bai ani bagwi Mister Singh khe ungko chana se aswk kha mai. Kain tokaini sai mano film naitwtwi Mister Singh. Ta khorok khe chini nogo tei kono songliya toktwi simi jono twisa twisa rwgwi nakha tai o diboni mui rokno bazar rok. Phaiphuru bazar hati khai tongmani aswk bono bo toktwi twisa rwgwi rwkha. Ar mo hinkhe chakumura bosok mui borok songma ba. Baba no muthui yakoni kabui ama tabuk mai khuri aswk phaikha Mister Singh khe aro rogo twi film nai tongo. Tabuk tamwi tongo 10:15. Mai chabai paimani aswk khe kwchak kha. Chador chumui mana kha, uansukmani chador rok tisai paiya tai nangla khainai. Bini phone bwsai thamrok kwchang sukha ta. Ama wayang chador chumui mai chai tongo norok nukha na. Sakla bwsano muthui kalangwi ama darak waisano keklai sugwi rok kalangwi thangkha. Ani kongnai tamo hamsukya kho. Kisa kisa tongo. Sanjra wngkhe bari hai ta. Tho mairok chai paikha, tabuk thusinani se mwtai rok kaham kwrwngwi tei sakla bwsa ta lumthu. Ar norok nukha na sob somoi sakla bwsa doctor thang hai kheno lumma hai thang sakang phuru bo lumkha hinwi doctor talangkha, phaikhe kheno hamwi thangkha. Tamo phira bo naidi, sukurbar hoito lummani, sukur, soni, robi, som, mongol. Tini 5 din wngwi thangkha, tini doctor talangwi tongkha, hamwi thangkha bo. Lusi lumliya. O hai phano oino jebo antibiotic bithi rok kwcharwi rwkha, tei khe miya horo o romkha bwla sanja jora o sakla bwsa. Hwnkhe tho tini bagwi e video aswk jora no bahai wngkha, norok jotono comment khai sabai di, eto din pore vlog khaimani je 4 tarikh vlog khaimani tini 7 tarikh step rwjak vlog sem phio ar jotono no happy Holi ani vlog e mate norok Holi ni kwcharo manai. First Holi ba aboni bagwi norok jotono no happy Holi, jotono hor kaham, imang kaham nukdi.